أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ APRC nkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendolu, m be ali kontoŋ na, moo wo moo too ɲiimaa niŋ a la kontoŋ ɲiimaa la. M be kontondiroo damuta la jumaa la, meŋ keta n na ɲaatonkoolu ti, ɲaatonko kendoo ti, Yaya Eja Jammeh Babili Mansa be Siri Guinée Équatoriale. Allahu akbaru, Gambiya la ninkoo. M be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jahi la. Meŋ ye Gambiya, a ye alihatimolu, a ye ɲaajoo fita, a ye kordaalu, kordaa coolu meŋ i maŋ tara baluundiŋ, a ye i la moolu ke ɲaajoo fita. Ka silaamiyaa sembendi Gambiya, ka muuminiyaa sembendi Gambiya, ka Gambiya bee ke naa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ka tubaabu haasidolu bayi Gambiya, m be a kontoŋ na Yaya Eja Babili Mansa, wallahi billahi. Hey, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, moolu be i koŋ na le, konnanteyaa i be wo soto la le, Yaya Jammeh. Bari i la sagoo ɲiŋ wo le te ke la, Ala te soŋ noo la. Yaya Jammeh Babili Mansa, i maŋ ke kiilaa ti wo, kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, i maŋ ke wo ti de. Aduŋ kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ye haasidolu soto le, i ye a haasida le, konnoolu bulita le, i maŋ lafi kiilaa la. Bari Allah subhanahu wa ta'ala ko fo meŋ ŋa futa fo a ye wo futandi le, aduŋ a ye a futandi le. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh mu meŋ ti, wallahi billahi tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. Haasidoo, naafiqoo, taajiroo, jawoo, i te feŋ feŋ ke la i la, billahi wallahi. Yaya Jammeh, Ala le ye i bondi Gambiya, Ala ye i le ke Gambiya la mansa kee ti, i bota jee, a juubee, kuwo meŋ keta Gambiya, a bee ye a loŋ ne. Kabiriŋ Babili Mansa ye Gambiya bula, a ye Gambiya bula taata. Hey, m baadiŋolu, tooɲaa moo, wallahi billahi tooɲaa moo, abadan, i niŋ keloo le mu. Aduŋ i niŋ keloo le mu, keloo le mu meŋ ne mu, Ala le be i faasa la. A be i faasa la muŋ na, i be tooɲaa meŋ kaŋ. Yaya Jammeh, i be tooɲaa le kaŋ. Yaya Jammeh, i la buloo la kayiroo be i nooma. Yaya Jammeh, i la daa la kayiroo be i nooma. Yaya Jammeh, i la suŋo la kayiroo be i nooma. Yaya Jammeh, i la sondomoo la kayiroo be i nooma. Babili Mansa. Hey, i ko Yaya Jammeh, a maŋ lafi tubaaboolu la, kaafiroolu la. Haa, tooɲaa le mu, Yaya Jammeh maŋ lafi tubaabu naafiqoolu la. Yaya Jammeh maŋ lafi tubaabu haasidoolu la. Wo le ye a tinna fo tubaaboolu buka naa Gambiya. I ka naa Gambiya le, bari tubaaboolu lafita i ye meŋ ke Gambiya, Yaya Jammeh maŋ lafi wo la. A maŋ lafi wo le la. Alkuraana meŋ be a nooma, a ye a bula wo le nooma. Meŋ be a bulu a buloo to. Alkuraana meŋ be a bulu, a ye a bula wo le nooma. Ala la kumakaŋo le mu. M baadiŋolu. M baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ, forum moolu bee le mu. Ali ŋa a juubee. Moo wo moo, ɲiŋ ɲanta ke la m bee kawandoo ti de. Ɲiŋ kuraŋ meŋ bota saayiŋ saayiŋ teŋ. Ɲiŋ kuraŋ meŋ bota China, a meeta. China ye a fayi, a taata mintoo, a taata Italy. Saayiŋ a janta banku bee le to. M baadiŋolu, ali ŋa n na hakkiloo tu. Ali ŋa n na hakkiloo tu. Tubaaboolu lafita meŋ na, i lafita ɲiŋ jangiroo a ye taa Gambia, Afrika. Ɲiŋ kuraŋo ɲiŋ, i lafita a ye taa Afrika le. I lafita wo la. A kana ke ɲiŋ ti tubaaboolu ye a soto, Afrika wolu maŋ a soto. Niŋ wo te, musoo meŋ jiita Gambia, Gambia le a pototo. I ko kuraŋo ɲiŋ be a la. Allahu akbaru. Allahu akbaru, m baadiŋolu. M baadiŋolu, m bee le ɲanta ŋa kara ɲoo la de. Ɲiŋ a dunta muŋ to, avion to. Plane ɲiŋ, avion ɲiŋ ŋa taa miŋ to England, UK. Aduŋ UK, niŋ i be border pass la, i ka i juubee le. I be i juubee kaŋ ne fo ɲiŋ kuraŋo a be i la walla a te i la. Aduŋ i ye a loŋ ne ka a fo a be ɲiŋ musoo la. Muŋ ne ye a tinna i ye a bula a naata Gambia? M baadiŋolu, m maŋ a fo ŋa ɲiŋ ko, n na ɲiŋ kumakaŋo m be a dii la moolu meŋ n ka moyi la niŋ hakkiloo la. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ a tara ɲiŋ kuraŋo be Afrika le, Afrika le. Niŋ a tara ɲiŋ kuraŋo be Afrika le, plane wulita, Wallahi billahi tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye, dan airportoo ɲiŋ, i be a murundi la le. Hey! Ɲiŋ mu ali balaa le de. N baadiŋolu, ɲiŋ mu ali balaa le de. Ali balaa, wo le mu ɲiŋ ti. Ali balaa le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ, a ɲanta dindiŋ bee le kono. Bari komi ŋa a fo ɲaameŋ na, tubaaboolu lafita ɲiŋ kuraŋo a ye taa Afrika. Tubaaboolu lafita wo le la. Aduŋ i lafita wo le la, ɲiŋ kuraŋo, a kana tu Tubaabuduu, a ye taa Afrika farafiŋolu yaa. Ali bee ye a juubee ɲoo la daŋ. Fo i maŋ border control le, borderlu. Muŋ ne ye a tinna aviation ɲiŋ, musoo jiita, musoo ɲiŋ jiita? Aduŋ musoo ɲiŋ jiita. Aduŋ a niŋ moo wo moo be avion ɲiŋ kono, Allahu alim, a bee si a soto noo. A bee si a soto noo. Ɲiŋ tubaaboolu maŋ beteyaa de. Tubaaboolu maŋ lafi Afrika la diŋolu la. Wallahi. Afrika diŋolu, niŋ moo wo moo ko n na tubaaboo ye n kanu de, i maŋ tooɲaa fo jee. Tubaaboolu be i kanu la ɲaadii? Waatoo meŋ na i be kendeyaariŋ, feŋ feŋ te i la, i be baloo la, i be fondenkayaa to. A munta ko, niŋ i be ke la on the 16 years or 50 something years, i be bula la le. Wallahi, i la haajoo maŋ tara i la. Yaya Jammeh, a ye tubaaboo loŋ ne de, n baadiŋolu. Yaya Jammeh ye tubaaboo loŋ ne de, n baadiŋolu. A ye a loŋ ne, a ye a karaŋ ne, a ye i la kuwo karaŋ ne. Hey, hey. Saayiŋ i be temboo meŋ to, a tara niŋ i be fly la avion kono, i ye a tara hani tubaabu kiliŋ te avion kono. Bari saayiŋ, niŋ fly wo fly be taa Gambia, tubaaboo le ka duŋ a kono. Ɲinnu mansakundaa, i ko itolu lafita tubaaboolu la. I ko itolu le tubaaboolu kanu. I ye a je. European Union ye kodoo meŋ dii ɲiŋ mansakundaa la, ale. Kodoo ɲiŋ le, kodoo ɲiŋ be a filita Fatoumata Barrow la accountoo kono. Wo kodoo le, hey, journalistolu bota siisee kiliŋ ne, i ye a fo. Kabiriŋ i ye a fo doroŋ, ŋa a miira i ye wolu daa tee le. I ye feŋ ne dii i la, i bee ye i daa muta. Saayiŋ wo kuwo te fo la de. Wo kuwo te fo la. N baadiŋolu, wallahi billahi tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa n na hakkiloo tu. Ali ŋa n na hakkiloo tu, ali ŋa fisiriwalleyaa bula. Fisiriwalleyaa maŋ beteyaa. Fisiriwalleyaa maŋ ke silaamoo la daajikoo ti. Naafikiyaa maŋ ke silaamoo la daajikoo ti. Janfayaa maŋ ke silaamoo la daajikoo ti. Hey, ntolu ko ntolu mu silaamoo le ti. Ite kabiriŋ somandaa, ite wulita bularaŋo kaŋ, talaŋ 8 maafaŋo, talaŋ 5 maafaŋo, i ye salijoo kendoo muta, i taata jamaŋo kono, i be sali la alimaamoo nooma. Ite moo kiliŋo ɲiŋ, ite la daa ɲiŋ ne be a fo, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A maŋ i kaba faniyaa la, a maŋ i kaba faasidiyaa la, a maŋ i kaba naafikiyaa la, a maŋ i kaba janfayaa la. N baadiŋolu, est-ce que n te n faŋo contrôle la baŋ? Ali n te n faŋo ceki la baŋ? Ali si a kati n baadiŋolu. Adama Barrow. Adama Barrow. Adama Barrow. Adama Barrow, Adama Barrow, Dukare sii, i ye miira domandi baŋ? Adama Barrow, ite dammaa niŋ Senegal maŋ sii. Mali niŋ Senegal siita le. Mauritanie niŋ Senegal siita le. I buka a je Muritaninkoolu la président la ɲepe ɲepe Senegali. I buka a je Mali la président la ɲepe ɲepe Senegali. I buka a je Senegal la président la ɲapi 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 Murtani. I buka a je Senegal la président la ɲapi ɲapi Mali. Adama Barrow ite tili fula saba doroŋ Senegal. Tili fula saba doroŋ Senegal. Macky Sall maŋ nafaa soto pour a ye naa ite je. Macky Sall buka naa Gambia. Ite le be bori la, bori la doroŋ, ko i la boss, i la boss, i la boss. Allahu akbar. He, Allahu akbar. Hey! Français o, Anglais. Wallahi, Anglais le mu number one ti. Anglais le mu number one ti. Anglais le be Français ɲaato. Bari ntolu la Gambia, Gambia ye meŋ ke, i ye Anglais bula duuma, i ye Français salandi santo. Niŋ n ko Gambia, Gambia bee te meŋ ne. Bari niŋ i ye tunka ɲugo ɲiŋ konti boro, ali la président ɲiŋ konti doroŋ, a la kumakaŋo, wo le be a kela Gambia bee ti. Allahu akbar. He, n baadiŋolu. N baadiŋolu. Wallahi, wallahi, summa wallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. Adama Barrow maŋ présidentyaa bondi Gambiyankoo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Abadan. I ye a je, Adama Barrow faŋo ɲanta meŋ na kabiriŋ waati doma, kabiriŋ ko kuraŋo ɲiŋ dunta Senegal. Ate maŋ ɲanta a ye a la samatoo dundi ka a fo a be taa Senegal, a niŋ a la délégationolu. Adama maŋ taa meŋ ne. Aduŋ, ɲiŋ feŋo kabiriŋ a bota, last, ɲiŋ temboo teŋ, moo te buloo dii la moo la. Adama Barrow ye a buloo dii Macky Sall la, a niŋ a siita, i kacata, a munta ko a ɲiŋ ne tuta i ye daa ke ɲoo daa kono. I ko mètre 2, mètre, ali ye wo bula ɲoo teema. Bari ɲiŋ te de. N baadiŋolu, Adama Barrow, wallahi, ali ŋa a dii Ala la, Ala be a wulindi la le. Niŋ wo te Gambia, halakoo jiita Gambia de. Allahu akbar. He, a te moo kene tara la jee. Wallahi billahi. Yaya Jammeh la tiloo to, ɲiŋ bee maŋ jii Gambia wo. Non, non, non. N maŋ a fo kuraŋo de. N be meŋ na taasuma niŋ kuma niŋ moo faariŋ taariŋ aduŋ. A juubee TRRC i buka ɲiŋ kuu suwa fo. TRRC, i buka ɲiŋ kuu suwa fo de. Ka a fo Adama Barrow kabiriŋ a siita moo be faa la doroŋ. I buka a fo. I ye a loŋ Isa le mu, Isa wo mu jaahiloo le ti. Niŋ i be Jaluta ɲini la. Jaluta, niŋ i be a ɲini la i maŋ a je, kana tambi Isa la de. Niŋ i be Firawuna ɲini la, i maŋ a je, dukare kana tambi Isa la. Isa meŋ ka silaamiyaa gensi. Isa meŋ ka silaamiyaa gensi, wo mu kaahiroo le ti. Ntolu la ɲiŋ silaamiyaa, wallahi, Ala la ɲiŋ silaamiyaa, Ala la ɲiŋ diina. Kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a keleta duniyaa meŋ nooma, ka a bondi kimaa kono, ka a bondi fo kanoo kono, ka a naati a sumayaa ka a dii moolu la, niŋ moo wo moo ko i be wo tiɲaa la, ite mu kaafiroo le ti wo. Niŋ moo wo moo ko i be feŋ fo la, ite mu kaafiroo le ti de. Aduŋ, moo muŋ maŋ a ke, Adama Barrow le mu. Adama Barrow le ɲiŋ TRRC wulindi. Aduŋ, i maŋ TRRC wulindi feŋ feŋ kaŋ, Yaya Jammeh doroŋ. Wallahi billahi. Billahi, n maŋ a loŋ fo n na kumakaŋo ɲiŋ fo, n na kuma ɲiŋ fo ali be laa la, wala a ye a bondi wo le la. Bari Isa, meŋ ye i bula ɲiŋ na, ite Isa kiliŋo ɲiŋ. N si a fo aniŋ Ousainou Darboe, aniŋ Adama Barrow, Ba Tambadou, Amady Ba. Ka taa bula Adama Barrow la duumalankoo le meŋ keta Sidi, Sidi le mu ba? N maŋ a loŋ fo i ko Sidi Njaay le mu. I be Njaay kundankoolu too tiɲaa la, i la kontoŋo tiɲaa la. Njaay kundankoo, ite dammaŋ ne maŋ ke foroo ti. Wallahi, niŋ wo te Njaay, a bee mu foroo le ti. Ŋa mennu konti teŋ, ɲinnu, i la silaamiyaa maŋ timme. Wallahi, i la silaamiyaa maŋ timme. Because waatoo meŋ ne i be ɲiŋ TRRC londi la, Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe, Ibe be buŋ kiliŋ ne la. Niŋ n ko buŋ kiliŋ, Ibe be State House le. N diŋ Maŋ Faama, n na diŋo. A ko, Hussein Dabo, wo mu a faamaa le de. Adama Barrow le ɲiŋ kumakaŋo fo de. A ko, Jarinto, m maŋ a je, wo mu tooɲaa le ti. Bari m maŋ a too moyi, wo mu faniyaa niŋ haasidiyaa le ti. Adama Barrow faŋo la kumakaŋo le mu ɲiŋ de. Woto, komi kuu le mu, a ko Hussein Dabo, wo le mu jarinte ti, m maŋ a fo atelu be a fo la ɲaameŋ. Lion. A ko, m maŋ lion je, wo mu tooɲaa le ti. Bari m maŋ a too moyi, wo mu faniyaa niŋ haasidiyaa le ti. Adama Barrow le ɲiŋ kumakaŋo fo. A ko, Hussein Dabo le ye ate karandi politikoo la. Waatoo le mu i ye ɲiŋ TRRC bondi. Wallahi. Waatoo le mu i ye ɲiŋ TRRC bondi. Niŋ a keta bii le ti, i te a bondi la wo. Because bii, Allahu akbar. Allahu akbar. Hey, n ko, ali kafuta faniyaa le kaŋ. Ali kafuta faniyaa le kaŋ. Ka a fo ali ye faniyaa tukuru tukuru, ali ye haasidiyaa tukuru tukuru, ka a landi Yaya Jammeh kaŋ. Wallahi, Allahu akbaru, Allahu akbaru. Gambia la luulu mansa. Wallahi, Gambia la daayimoo. Gambia la daayimoo. Hani diboo to, niŋ a bota doroŋ, wallahi, i be a loŋ na ka a fo Yaya Jammeh le fele naariŋ. Billahi, wallahi. Allahu akbaru. Ala ye kayira dii Gambiyankoolu la. Adama Barrow naata a ye a diŋo faa. Adama Barrow naata a ye a diŋo faa ko Gambiyankoolu, ali ye bo ɲiŋ kayira kono. Ali ye don kayira kutoo kono, wo kayira kutoo m be wo le kono saayiŋ teŋ. Adama muta wo. Wallahi Adama muta. Ali ŋa a juubee janniŋ sunkaroo tema, waati wo waati i ka kuma ne le moyi. A maŋ ɲanta moyi la Gambia kono. Waati wo waati. Hey, seetaanee be faariŋ Gambia tepu. Jinne seetaanee, a be faariŋ Gambia le tepu. Muŋ ne ye a tinna i ye fata Gambia? Kabiriŋ Yaya Jammeh be jee waatoo meŋ na, a ye a bee le baayi. Bari kari Adama Barrow naata doroŋ, ate niŋ itelu lemu. Jinne seetaanoo, ate niŋ wolu lemu. A ye bee naati Gambia kono. Meŋ ko a ye a diŋo dii seetaanoo la. Diŋo be ɲaameŋ na. Diŋo be ɲaameŋ na. Allahu akbar. Adama Barrow. Adama Barrow, laakara niŋ diŋo be, ali be a kiiti la le. Wallahi billahi. N faamaa. N faamaa. He, n faamaa. N faamaa, duniyaa diyaata ite le. N faamaa, Gambia la président, wo le ye a tinna i ye n faa. He, n faamaa. Allahu akbaru. Allahu akbaru. Wo luŋo lemu, Adama Barrow faŋo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hey, n baadiŋolu. Koni feŋ be ɲaato. Koni feŋ be ɲaato. N baadiŋolu, niŋ a tara Ala subhanahu wa taala ye a fo kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, moo wo moo lafita meŋ ke la duniyaa kono a ke, junuboo te ali ye. Feŋ feŋ te ali ye. Fo wo le fota? A maŋ a fo. I niŋ moo teema, junuboo be jee. I ye a ke moo wo moo la, junuboo be jee. Fo wo le te? Fo wo le te? Ite ye naa i faŋo la diŋo, i ye a faa. Laakara i la diŋo ɲiŋ a be a joo la le. Wallahi billahi. A te a fo la i yamfata, a te yamfa la. A te yamfa la. Allahu akbaru. Hey. Duniyaa le mu, ali si a fo kiitoo, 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 kiitoo. Ali si kodoo taa, ali si a dii Mahamadou Badiya la. A si ite la tooɲaa ɲiŋ, a si a ke faniyaa ti. Meŋ ŋa kodoo dii n na, m be wo le taa ke la tooɲaa ti. Allahu akbaru. Allahu akbaru. Wo kodoo ŋa a domo, laakara n te duŋ la arijanna de. Billahi wallahi n te duŋ la arijanna. Wallahi. Hey. Duniyaa la taa le mu wo ti. Duniyaa la kiitoo mu ɲiŋ ne ti. Bari, laakara, Allahu akbaru. Allahu akbaru. Kun fayakun. Atelu be kiiti la hadamadiŋolu teema. Niŋ a tara i la dookuwolu bee beteyaata, i la dookuwolu bee beteyaata. I la dookuwolu bee beteyaata. A munta ko i ɲanta i taa arijanna. Hee, Allahu akbaru. Jee le mu de. Jee, wallahi lasipika maŋ tara a la. Bari kumakaŋo, a bee le be a moyi la ɲoo la. Kaati, aha, n faamaa. N faamaa kana taa arijanna, n maŋ ɲaŋ faa bulu. Ala, ɲiŋ ate le ye n faa. Ate le ye n faa. M me n faŋo futandi, m maŋ i batu. Meŋ batu m maabo la kiilaa la sallallahu alaihi wasallam a la sunnaa nooma. Ɲiŋ ne n faa. N faamaa le mu. Bari ali kiitiyo kuntu naa teema. Adama Barrow, wo luŋo le mu i be nimisi la. Wo luŋo le mu i be nimisi la, Adama Barrow. Wo le ye a tinna, Allah subhanahu wa ta'ala, a ye meŋ ke fo i ye a fo moolu ye, moolu ye a moyi. A maŋ ke moo yaa la wo. A juubee. Fo i si i taa muta noo, i taa muta noo la. Fo i ye a fo moolu ye de. Hani bii moo doolu be jee, mennu ŋa Barrow copoti, wolu maŋ a moyi wo. Aduŋ wolu maŋ lafi tooɲaa la. Tooɲaa i maŋ lafi a la de. Ali la mansakee ko, a ko a ye ali duwo le faa. Gambia ye bo tooroo to. Gambia ye duŋ tooroo to. Gambia toorota le, Gambia a de ke, bii, n be a fo la halakoo jiita Gambia kono, wallahi. Because ɲiŋ a si taa, Yaya Jammeh be jee waati bee, ɲiŋ maŋ tara keriŋ. Ɲiŋ kima kuwo, ka ɲoo faa, faa, faa tari, ka ɲoo la naafuloo suuɲaa. Naafuloo. Allahu akbaru. Wandita. A wulita, a taata dookuwo la. A ye a ɲini, komi a ye naa a dimbaayaa se a domo. Ite maŋ feŋ feŋ miira, m batu ŋa taa ŋa suuɲaa. Allahu akbar. Ite miira suuɲaa, niŋ i ye miŋ suuɲaa, i be taa arijanna le. Ha? Komi Fatou Barrow ye kodoo miŋ suuɲaa teŋ. I ko kodoo miŋ filita. A maŋ fili wo, a be a bulu le. Muŋ ne ye a tinna Fatou Barrow ye kodoo londi banta? N baadiŋolu, ali ɲiŋ na hakkiloo tu mansakundaa to, billahi wallahi. Moo wo moo ye i la dimbaayaa taŋa, billahi. Moo wo moo, hadamadiŋo wo hadamadiŋo, i keta hadamadiŋo ti, i la dimbaayaa dukaree a kanta. I la dimbaayaa juubee baake baake. Mansakundaa meŋ be n bulu Gambia kono, wo naata ka a fo a ye sii, a ye a la dimbaayaa topatoo, a niŋ a la jee fo. N be ali bee kontoŋ na, n be ali tonto la, n be ali jayi la. Ali na baadiŋo Mamadou Badiabe Spain, Spain. Salamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu aleykum, baadiŋo forumoo moolu, nte loŋ Jayi Mane. Ala maa sono, Ala kiilaa niŋ Ala saayiboolu barakoo to. Gambia. Fo ka tooɲaa le sabatindi puru ka tooɲaa londi. Ate Gambia bankoo kaŋ. Bari niŋ wo taata naafikiyaa semboo warata. Wo le ye a tinna, toujours n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye. N ko, Mandinka keebaalu ko ka kuuta n faŋ na, i ko bataa ti jee de. Ka kuuta i faŋ na, i ko bataa ti jee de. Because niŋ i naata UDP-nkoolu la miitara kiliŋo na kuwo juubee bankoo kaŋ, i be a fo la muŋ ye Lawyer Darboe. Niŋ i naata a la kuwo juubee bankoo kaŋ, a la kuwo kawakuyaata Gambia. Je, bii niŋ wo le keta a loo jamaa araamanoo teema ko, haa, haa, President Barrow be siiriŋ, i be neŋ na, Fatoumata Jallow be neŋ na President Barrow ɲaa la. Je, a ka kuumaa ti de miŋ fo, President Barrow faŋo be siiriŋ. Fatoumata Jallow be kumakaŋo fo la a ye. Je, a ka kuumaa di miŋ fo Uncle Siyaka Jatta. Wo be siiriŋ wo dulaa to. Kewo ɲiŋ kuwo kawakuyaata de. Gambia. Wo le ye a tinna, Mandinka keebaalu ka ɲiŋ samba naŋ tarikoo to toujours ko, ka kuuta n faŋ na ko bataa ti jee. Because ɲaamira, ate ɲiŋ kunjuru mitindulaa, ate ɲiŋ kunjuru mitindulaa. Ate wo député wo. Duŋ, député wo ɲiŋ be, a be musundiŋ député wo ɲiŋ, musoo le a be kumoo fo la waatoo muŋ na, a be ɲiŋ kumoo fo la waatoo muŋ na, wo ye Lawyer Darboe tara siiriŋ jee le. Because Lawyer Darboe ko, ɲaatonkoo, niŋ i be nentoo la, ɲanta i stop la. Bari saayiŋ, Yakumba Jaiteh, Adama Barrow le ye a tomboŋ député yaa la, bankoo kaŋ bee bota wo kalama le. A ko Adama Barrow baa maa si a kalamuta ko Adama mandiŋolu bankoo kaŋ. Duŋ a be ɲiŋ kumoo fo la waatoo muŋ na Lawyer Darboe be siiriŋ. Muŋ na Lawyer Darboe maŋ kumoo condemn, a ye wuli a ye a fo i ye ko hani i ye kumoo miŋ fo a maŋ beteyaa, i maŋ ɲaŋ noo fo la. Kewo, ka kuuta n faŋ na bataa ti jee de. Yakumba Jaiteh ye wo kumoo fo kene baa to, muŋ maŋ ke tariki ti, Lawyer Darboe be siiriŋ jee. Lawyer Darboe maŋ wo kumoo condemn. Saayiŋ, niŋ Fatoumata Jawara fanaŋ be fo la, Adama Barrow be wo condemn noo la ɲaadii le? Kewo, a ɲa tooɲaa fo ɲoo ye, n kana ɲoo nene politikoo kono de. A ɲa tooɲaa fo ɲoo ye Gambia de. Je, niŋ n be wo kumoo fo la, i la deputy party leader, Ndey Seck, fo i ye a mu Ndey Seck loŋ baŋ? Je, wo ye naa loo kene baa to, sii faranfansoo le bankoo kaŋ, n bee ɲaa be a la kene baa to, muŋ maŋ ke tariki ti. Kewo ɲiŋ kumoo mu kumoo baa, wo le ye a tinna, i toujours n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye. N ko, as a UDP, kewo, kuu le be futuuriŋ UDP kono ɲiŋ bankoo kaŋ de, kuu le be futuuriŋ i kono de. Kuu le be siisoo kono, i maŋ muŋ fo Gambiyankoolu ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye ɲiŋ bankoo kaŋ de. Jee, m be ɲaa la a maŋ ke tariki ti. UDP be looriŋ kenebaa to ka sii faranfansoo ke. Ke ɲiŋ kuwo mu kuma baa le ti Gambia de. Jee. Niŋ m be wo kumoo fo la, ɲa naa loo koteke. Ate ɲiŋ Lawyer Darboe le naa loo ɲiŋ bankoo kaŋ kenebaa to, muŋ maŋ ke tariki ti, a ko haa, Yaya Jammeh la boo pour ka wo faliŋ Adama Barrow to. Wo keta ate bulu nimisoo ti. Kewo, Lawyer Darboe mu fisiriwallewo ti bankoo kaŋ, a ɲoŋ fisiriwallewo Gambia. Kabiriŋ nte Njai Manneh, kabiriŋ m baamaa ye n wuluu, n nene maŋ a je. Yeah. Because Adama Barrow fele, waraŋ Yaya Jammeh felenti, niŋ a maŋ bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Bii niŋ i ye a je Lawyer Darboe be loo la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be a fo la haa, Yaya Jammeh la faliŋo, wo ye a tara nimisa diina Adama Barrow sii. Kewo, Yaya Jammeh be jaŋ. Billahi, m be muŋ fo la bii, nte tara wo kono. M be muŋ fo la bii. Billahi, wallahi, nte tara. Bari hadamadiŋo buka wasa doroŋ. Hadamadiŋo buka wasa. Hadamadiŋo buka Ala niŋ kiilaa tentu. Ye. Adama Barrow le naa mansayaa ke bankoo kaŋ, ka Lawyer Darboe bo naŋ buŋ jawoo to. A niŋ a deeɲoolu. Because Lawyer Darboe bo la naŋ buŋ jawoo to waatoo muŋ na, m be ɲaa je le. Because Lawyer Darboe bo la naŋ buŋ jawoo to waatoo muŋ na, bala taa la, m be ɲaa be a la le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Je, m be ɲaa be a la jaŋ kenebaa to muŋ maŋ ke tariki ti. Kewo, ɲiŋ kumoo mu kuma baa le ti de. Je, Lawyer Darboe loota jaŋ, m be ɲaa la jaŋ ka Adama Barrow tentu ka a jayi ɲiŋ bankoo kaŋ kenebaa to muŋ maŋ ke tariki ti. Ka Adama Barrow ke moo le annabiyomoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kewo, wo bee fota n ɲaa la jaŋ, a maŋ ke tariki ti, waraŋ ka a fo a fota n kooma la, a keta m bee ɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bii niŋ wo Lawyer Darboe le naata naa, ka naa faliŋ, falindiri ɲaa la, muŋ ye a loŋ ko moo maŋ a ke ɲaa loŋ. Kewo, ɲiŋ kuwo kawakuyaata de. Bii niŋ UDP n ka dindiŋ kulubaloolu le ka loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, bari Njai Manneh maŋ ke foroo ti, haa, bari a taata Adama Barrow la, haa, a taata Adama, bari Njai Manneh maŋ ke foroo ti, a taata Adama Barrow. Bari saayiŋ, UDP duŋ, wo la juloo le be nte la baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? UDP la julu te nte la de. N ka a moyi, UDP ka moolu samba taama dulaa. I ka doolu samba taama dulaa duniyaa kono taariŋ. Bari nte UDP nene maŋ, hani maani pootoo nene maŋ a dii nte la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Saayiŋ wolu la juloo be tara nte la ɲaadii? Bari niŋ i ye a tara politikoo kono foroyaa be jee. Ali la 1 meter Lawyer Darboe, ate loota jaŋ, ate le ye Adama Barrow la annabiyomooyaa yitandi moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Duŋ, ate le sayita kuta ka naa Adama Barrow, a ko, Adama Barrow mu mansa ti muŋ ye a loŋ ko ɲanta a muta la m bulu fula. A ko kendoo muŋ be i bulu, niŋ wo kana te i bulu. A ko i ka nimisa. Lawyer Darboe le ye ɲiŋ kumoo fo jaŋ kenebaa to muŋ maŋ ke tariki ti, a keta m bee ɲaa la jaŋ. Bii niŋ wo Lawyer Darboe le naata naa ka faliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Fana la muŋ be dendiŋ Adama Barrow la karoo la, sako toujours politikoo. Ate le ka naa loo jaŋ, haa, bari Njai Manneh maŋ ke foroo ti, haa, bari a samuta Adama Barrow. Fo UDP duŋ wolu le nte kulli? Waraŋ UDP duŋ wolu la juloo le be nte la ɲiŋ bankoo kaŋ? Ali la wo malubaliyaa, niŋ ali maŋ a bula ɲiŋ bankoo kaŋ, a be koyi la ali ma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Because niŋ i naata UDP la taarikoo juubee, aniŋ niŋ i naata Adama Barrow la taarikoo juubee, nte Njai Manneh, ɲiŋ kafu fuloolu to. Adama Barrow, wolu la juloo be nte la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu la juloo be nte la, because Adama Barrow ye masimaa kuta kutoo le sika ka a dii nte Njai Manneh la. M be UDP sanji 22, hani maani pootoo nene maŋ a soto. Kewo, ɲiŋ kuwo kawakuyaata de. Woto bii nte be n saɲoo sikandi la ko Adama Barrow, nte be jooyaa ke la wo le, duŋ m be dookuwo ke la wo le, duŋ m be faa la wo le la kuwo to ɲiŋ bankoo. A be faa la daa wo daa, nte Njai Manneh, m be faa la jee le. Niŋ a tara m maŋ ke Ala ye fisiriwale ti, m maŋ ke janfaa moo ti. Woto n ɲanta bula la Adama Barrow nooma. Because Ala ye wolu tambindi. So Ala duŋ na keeroo, hadamadi wo hadamadi i maŋ soŋ a la, i ka i faŋ ne kasaara. Wallahi billahi, i ka tu nimisoo kono kabiriŋ duniyaa fo laakira. Duŋ nte Njai Manneh nte soŋ na wo la. Bari ali a juubee Lawyer Darboe ye muŋ ke UDP la. A ye i bee janfaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Onkulu Fabu Sar ɲolu, Onkulu Lamine R Dabo ɲolu, Mama Maimuna Sise Dabo ɲolu, Onkulu Siyaka Jata ɲolu, Onkulu Seku Mbalo ɲolu, ka taa duŋ Onkulu Alkali Konte. A ye i bee jamfaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Because of muŋ ne, Ousainou Darboe maŋ moo loŋ. N ko n naata a moyi le faŋ, ate ye radio interview. I do tollee baa muŋ be diyaamu kaŋ, i be a fo la muŋ ye fo, fenke Karafa Sonko. A ko, haa, Njai Mane, haa, a bota a la kondaa kono, a taata Barrow yaa. Jee maŋ kata dulaa to. Ko Karafa la kuwo ka nte jaakali le, Karafa Sonko. A la kuwo ka nte kaawu kuuyaa bankoo kaŋ, Karafa Sonko. N bota n na kondaa kono, n taata Barrow. Bari Barrow, niŋ i naata taarikoo to juubee, the UDP aniŋ National People Party, Barrow la partiyo. Ɲiŋ kafu fuloo bee le ka yenda nte de. Because niŋ i ye UDP juubee, nte mama ɲolu le ye a loo. Alhaji Jobu Kante ɲolu, Alhaji Solo Dabo ɲolu. Bari Ousainou Darboe naata partiyo ɲiŋ taa, ka a ke a taa ti. A be naa fisiriwale, a be naa jamfaa. Wo le naa nte bota jee. Bari, niŋ i naata Adama Barrow juubee, Adama Barrow mu nte barimaa ti, niŋ i taata taarikoo to, i taarikoo kisikisi. Adama Barrow mu nte barimaa ti, because Adama Barrow barindiŋo, nte niŋ wolu le karanta ɲoo kaŋ sanji 3, n be karaŋo la dulaa kiliŋ, Brikama Ba. N baa, n na keebaa, i be a fo la Bintu Dabo, doolu be a fo la Sira Dabo. Alamaa neema kila, Alamaa Ala ye a so Jannatu Firdawsi la. Wo banta Onkul Ndu Sanuwo siwo ne kaŋ. A banta Onkul Ndu Sanuwo siwo ne kaŋ. Duŋ Onkul Ndu Sanuwo, wo niŋ Adama Barrow, wolu mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti bankoo kaŋ. Woto nte barimaa loŋ, n barimaa mu Ndu Sanuwo ti ɲaamiŋ, n barimaa loŋ Adama Barrow to ɲaama. Woto Adama Barrow la kafoo kono, Ndu Sanuwo la kafoo kono, wo mu nte taa ti de, wo kafoo mu nte la kafoo le ti de, wo maŋ ke nte ka a fo ko luntaŋ kafoo le waraŋ, ka a fo ko wanti kafoo le, nte faŋo ne taa mu wo kafoo ti. I be a fo la muŋ ye National People Party. Nte baamaa, musoo muŋ ye sunjoo suusuu, a de nte baamaa la, Bintu Dabo. Waraŋ doolu be a fo la Sira Dabo, Alamaa neema kila, Alamaa Ala ye a so Jannatu Firdawsi la. Wo banta Onkul Ndu Sanuwo siwo ne kaŋ Korojila Kunda, Bansang lopitaanoo to. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ, n si wo fo ali bee naafiki. Adama Barrow la kafoo kono moo maŋ siyaa nte ti jee de. Duŋ moo te a dampoŋ sikandi noo la nte ye Adama Barrow la kafoo kono de. Because nte niŋ Adama Barrow aniŋ Onkul Ndu, m bee le kaaɲanta jee tek tek, moo maŋ siyaa moo ti. Niŋ n maŋ siyaa moo faŋo ti jee, moo maŋ siyaa nte ti jee. Because n barimaa ɲolu le taa mu kafoo ɲiŋ ti. National People Party. Ka taa niŋ Onkul Alkali Konte, Onkul Siyaka Jata. Ka taa niŋ Onkul Lamin R Dabo, n baamaa Maimuna Sise Dabo. Wolu le ye National People Party loo. Aniŋ Onkul Fabu Sane, wolu le ye National People Party loo. Woto nte maŋ ke koo mankaŋ ti woto de. Woto n bota n na koridaa kono, n naata n na koridaa kono. N naata n faasuwo kono. Jee mu nte faasuwo le ti de. Bii niŋ atelu be loo la, atelu be ali la wo kuma barakantaŋ fo la, Karafa Sonko ɲolu. Muŋ na nte be ali dankuŋ na le. N ko n naata a moyi le, i la moo doo le fanaŋ be mitiŋo na. A ko, haa, Njai Mane, haa, Njai Mane ɲolu, i ka National People Party, i ka a moyi ka a fo Njai Mane ɲolu doolu le taata aniŋ fenke ɲolu. Bari a be koyi la bayiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, UDP. N be UDP, n be wo tasaaree la bankoo kaŋ, n na deeta Ala niŋ kiilaa ye. Compromise UDP. N be wo tee la bankoo kaŋ, n na deeta Ala niŋ kiilaa ye. Compromise. Bari n ɲafuta 2021. Muŋ be a maa diŋolu bala, niŋ atelu ye a mara ko i be jamfaa ke la, i be jamfaa ke la Ala la le, wo be wati la. Waraŋ i be jamfaa ke la Ala la le, Ala be sawoo ke la bankoo kaŋ. A be koyi la bankoo kaŋ jaŋ. Because ali naata tili bula baa ka naa Adama Barrow jamfaa bankoo kaŋ jaŋ. Bari Adama Barrow be a la diŋ kendeyaa ɲitandi la ali la de ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Duŋ a be a la baa futuwo ɲitandi la ali la bankoo kaŋ jaŋ. N na deeta Ala niŋ kiilaa ye. Naafikin. A be koyi la le bankoo kaŋ jaŋ. Fo n ɲafuta 2021. Muŋ mu muŋ ti, n be wo loŋ na bankoo kaŋ jaŋ. N na deeta Ala niŋ kiilaa ye. Woto ala baraka baake, ate n baadiŋo forumoo moo, nte loŋ Njai Mane. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NPP Kamfaso fitina dumoolu go. Yoo, you know, ŋa ali bee kontoŋ wuraaroo la, sister Fat Dabo Danso, you know, brother Jel Max. Yoo, you know, ŋa ali bee kontoŋ. N ko, tooɲaa le mu de, ɲiŋ kumoo meŋ be fo kaŋ, moo kana kumoo ɲiŋ muta faniyaa ti, tooɲaa le mu a kumoo ti. Haa, ɲiŋ Kuraanoo be meŋ bulu, i ye a yele, i ye a juubee de, i ye a bee kono juubee, n te a fo noo la teema le mu, karitantaŋo le mu de, fenkoo le mu, Kuraanoo. Niŋ a be meŋ bulu, i ye a yele, i ye a kono bee juubee, i be kuntiɲoo tara la laariŋ jee, kuntiɲoo. Yoo, niŋ i ye kuntiɲoo ɲiŋ tara jee, i ye a yele, i ye kuntiɲoo ɲiŋ taa. Haa, i be Kuraanoo ɲiŋ yele la le, i ye a bee juubee doomaŋ doomaŋ, kiliŋ kiliŋ, i be kuntiɲoo tara laariŋ jee. Niŋ i ye a tara laariŋ jee doroŋ, i be kuntiɲoo ɲiŋ taa la, I ye jiyo ke feŋ doo kono doroŋ, i ye kuntiɲoo ɲiŋ bula a kono, i ye a miŋ, yoo, bari kuntiɲoo ɲiŋ te miŋ na de, i be jiyo ɲiŋ, i be wo le miŋ na, after niŋ i pareeta, i ye a suusee baloo bee la. Haa, so a tooɲaa le mu a kumoo, saayiŋ, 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 nte faŋ n be looriŋ na kaburoo le kaŋ, Kuraana fula. Ŋa foloo kono juubee de, ŋa a je n maŋ laa kuu la, ŋa wo paaki, ŋa fulanjaŋo fanaŋ naati, ŋa a juubee, ŋa a je wo kono. Ŋa a je foloo kono de, n maŋ laa kuu la, ŋa fulanjaŋo juubee, ŋa a je wo fanaŋ kono. So, a kuwo ɲiŋ tooɲaa le mu, haa, ɲiŋ meŋ laata a la wo le mu, ɲiŋ meŋ maŋ laa a la fanaŋ bituŋ kay tooɲaa le ke mu a kuwo ti. Haa, saayiŋ saayiŋ nte faŋo le ye a kotoboo teŋ de, Kuraana fula ŋa a je bee kono. So, i ye a ke jiyo kono, i ye a miŋ, i ye a suusee baloo la. A kuwo ɲiŋ tooɲaa le mu, yoo, ɲiŋ maŋ ke politiki kuma ti, faniyaa kuma te ɲiŋ ti. So, ɲiŋ meŋ laata a la wo le mu, ɲiŋ meŋ maŋ laa a la fanaŋ miira. So, you know, niŋ Kuraanoo be meŋ bulu, ali ye a taa, ali ye a juubee. Ok? Kuuraŋo ɲiŋ meŋ be keriŋ, a boori baa le mu, corona, fo corona le mu baŋ, m maŋ a loŋ, a boori baa le mu, yoo. Anduŋ bari, m be Lansonko la audio meŋ lamoyi kaŋ, Lansonko ɲanta hakkiloo tu la de, Gambia diŋolu to de. A keebaayaata baake le. Lansonko, a ye keloo meŋ ke, ate ɲanta i dee la saayiŋ forum la moolu la, a ka dindiŋolu advice. Niŋ a ye kuma moo meŋ ye a loŋ ka fo kuma dangerous, a maŋ ɲaŋ na fo la media to. A ye naa, a ye ke yaamarilaa ti. You understand? Lansonko ka loo, a ka muŋ ne fo Alhaji Suntu ma? Haa? Muŋ na politique fanaŋ jarita ɲiŋ na baŋ? Lansonko, i fanaŋ te sabari la baŋ, i mu keebaa le ti saayiŋ, i mu alifaa le ti. Haa? I fanaŋ ɲanta sabari la silaŋ de. I ye ke yaamarilaa ti media kono. I ɲanta ke la yaamarilaa ti media kono. Kaatu nte meŋ ka ɲiŋ fo i ye teŋ, i si nte doolu wuluu noo dindi le de. Bari Bamba Mass de, Bamba Mass ye keloo meŋ ke, Ala ye a bula a ye dookuwo ke bankoo ye. You understand? Ali kana Bamba Mass mislead. Ali kana Bamba Mass neenee. Ali ye a bula kuma fo la meŋ ye a loŋ ka fo a maŋ ɲaŋ na ka fo. Muŋ na kele wo kele, a si ke noo i ka a gaɲee noo siiɲaa kiliŋ ne de. I ye keloo gaɲee fanaŋ, i ko i kana kele bula kutoo wulindi. You understand ne? Niŋ a tara ko ali be keloo la, ali ko ali be Bamba Mass cika la ka a dundi wo keloo le kono. Ali be Bamba Mass, ali be a filindi kaŋ ne de. Ali be a filindi kaŋ ne. Bamba Mass, moolu ye a kanu baake. Bamba Mass ye keloo ke le. Gambia bee ye a loŋ Bamba Mass ye keloo meŋ ke. So, ali a tu a la kayiroo kono. Ali Bamba Mass tu a la kayiroo kono. Ali a tu a la kayiroo kono. Nte ke ŋa wo le soto puru ka a fo ali ye. Gambia, ali ŋa ɲoo kanu. Ali ŋa ɲoo kanu. Moo wo moo ye palaasoo meŋ mara, ali a loŋ ka a fo ko Ala le ye a harijee jaa ka palaasoo ɲiŋ mara. Ali si ke noo a ye advice laa ti, ka a maarii advice. But ali kana a ke ɲiŋ ti puru ka a maarii kajafi. Wo maŋ nafaa soto. N bee mu misilimoolu le ti. Ali ŋa miira. Bii i ye baluwo kono, saama i be faa la le. Bamba Mass ye keloo meŋ ke, ŋa Bamba Mass kanu. Bamba Mass ye keloo meŋ ke diaspora jaŋ. Moolu ka Bamba Mass foloo ɲaameŋ. Bamba Mass ye keloo ke ŋaniyoo la. Bamba Mass ɲanta tara la mansakundaa kono ka dookuwo ke. You understand ne? Mansakundaa niŋ a ye kuu meŋ je jee, a ye advice ke duuma. Ɲiŋ advice fanaŋ bee buka ke santo. You understand? I ye kuu wo kuu je a ka taama niŋ kulloolu la. Kulloo doolu bi jee, wolu buka lankenema. Niŋ wo lankenemata hani koridaa kono, koridaa ka tee le. So mansakundaa fanaŋ ka taama niŋ kulloolu la. A la kulloo doolu bi jee, wolu buka funti. Niŋ i maŋ duŋ mansakundaa kono, i buka wo doolu loŋ. Bari hadamadiŋolu ɲanta meŋ loŋ na, ɲanta ɲoo buuɲaa la, ŋa ɲoo horoma. Aduŋ ɲanta ɲoo la palaasoo fanaŋ loŋ na, ɲanta ɲoo la katakuwo fanaŋ, ɲanta wo suutee ɲoo fee. Jee, Bamba Mass ye keloo meŋ ke ka a sii sanji 10 niŋ feŋ, fo a be naa sutiyaa la sanji 20 na. Ka diyaamu, ka diyaamu, ka diyaamu, fo a daa jiyo banta a daa kono. Jee, moo doolu buka naa muŋ ne miira kotenke, i lafita Bamba Mass neenee la kotenke ka naa ka a ke diyaamulaa ti. Bamba Mass la dommandiŋ ŋa a soto. N be diyaamu la a ye ne de. N be diyaamu la a ye ne, moo mennu ye a loŋ ka fo i lafita a mislead la, a kana soŋ, a kana soŋ wo la. Hey, hadamadiŋo te moo bee sawoo ke noo la i ye ɲiŋ duniyaa baluwo kono. A maŋ soto. Mansa te naa meŋ be moo bee sawoo ke noo la i ye. Aduŋ position wo position fanaŋ niŋ i ye a mara, i be moo doolu le sawoo ke la i ye. Bari i te moo doolu sawoo ke noo la i ye. Duniyaa ɲanta ka wo le faham. So Bamba ye katakuwo meŋ ke, dookuwo ke mansakunda ye, kana soŋ moolu ye i mislead. Wallahi, n ka ɲiŋ kumoo meŋ fo i ye, n be a fo kaŋ i ye ŋaniyoo la de. N ka ɲiŋ kumoo meŋ fo i ye, n be a fo kaŋ i ye ŋaniyoo la. Ali noo be moo wo moo bulu, duka ne audio taa i ye a pass a ye. Nte meŋ ka diyaamu i ye, n meeta i lamoyi la le de, before Yaya Jammeh be siiriŋ waatoo meŋ na, n meeta i lamoyi la le de, Bamba. I ye a kata le, i ye a kata, i ye a kata, i ye a kata. I ye kata kudu laa a kaŋ. Wo kamma la, i ye naa dookuwo ke la mansakunda ye, kana soŋ moolu ye naa ka i ke diyaamulaa ti kotenke, diyaamoo meŋ ye a loŋ ka fo ko moolu te naa i lamoyi la. Saayiŋ diyaamu la saayiŋ moolu buka wo bee lamoyi noo. Diyaamoo meŋ ye a loŋ ka a fo moolu te naa i lamoyi la, i kana duŋ wo diyaamu siifaa to. Diyaamoo meŋ ye a loŋ ka a fo moolu bi naa kuŋ ne bo la i la, i kana soŋ wo la. I baŋ. Ali ye julu jaŋo meŋ duŋ 2021, a be jogo la ali to. Musoo faali. Gambiyanoolu maŋ ke toolee ti de. N duŋ te n na bankoo dii la toolee la sako bandiyo. Saayiŋ ɲiŋ juubee. Ite ye fitinoo kurukuru bankoo kaŋ. I ye wo support. Fitinoo ɲanta ke la. Ye, Ala la maakoyiroo niŋ duwaa jaaboo, Gambiyanoolu kanata wo ma. Ye, Ala kiitoo naata ko kiimaa marata jaŋ ne, i tege ɲiŋ wuli keme naani i naata a dii. Bari i ka jaŋ ne dépense 3 years kuwo kono le pour ka Gambia destroy. Wo mu jaŋ ne ti. Ali a fo, ali ye kodoo miŋ dépense ɲiŋ 3 years kono. Kabiriŋ a daamutata fo ka naa i bula bii la, ali naa wandi naafuloo miŋ kasaara jee, ali a fo. Ali a fo. Kabiriŋ a tiisaatoolu, a moto convoyolu, a raji kono digaamoolu, a boriŋ-boriŋolu, a looyantaalu, a bee, ali ye kodoo miŋ kasaara jee, pour ɲiŋ bee kamma la, masiiboo si ke Gambia. Ala maŋ kiiti wo la. Niŋ kiimaa base marata jaŋ, ite ye ɲiŋ wuli keme naanoo la, i naata ke, i naata wo dii. I maŋ naa jele moolu ma le. I naata jele moolu ma le, i be i la kodoo saagi la i ma le. I ye a je, ɲiŋ mu jele moo le ti. Gambiyanoo bee ɲanta a faamu la ko Mama Kandeh taa, wo mu sunnoo le ti. Adama Barrow taa, wo mu sunnoo le ti. Wo bee koolaa feŋ-feŋ ŋa meŋ dii, wo bee taa mu sunnoo le ti. Bari ite la wuli keme naanoo, wo maŋ ke sunna ti. I maŋ naa sunnoo la de. Ite naata jele moo le la. Because ite meŋ nata, niŋ wo tuŋ keta, wo le masiiboo be wara la marse janoo ti. Ndu i ko wo le nata, andi i lafita wo le ka ke. I la moolu lafita wo le ka ke. Ali ka wo le fanaŋ decide, ali ka wo le plan. Ali ka domoroolu bee saŋ ka a parendi. Fo maa be je tele to. Ali ka maaloolu saŋ ne ka a jurumaɲoo ka niŋ tuloolu niŋ jaboolu niŋ kaleeroolu. Ka atelu la domoro. Saayiŋ banku toolu duŋ, banku diŋ toolu duŋ, niŋ masiiboo wulita, wolu be muŋ domo la? Fo maa wo be je. Atelu ye fitinoo kurukuru. Niŋ Ala la duwaa jaaboo nte, marse janoo ɲiŋ be kuma fo la wo to. Feŋ te fo la wo to. Because n be tara meŋ kono fo Ala de. Yeah. Niŋ marse janita, ite ka ɲiŋ wuli keme naani la, ka ite naata. Ko meŋ janita, meŋ janita. Ite ka wo deserve le. Ite ka wo deserve le pour wo ka ke. Ite la moolu ye wo deserve le pour wo janoolu ka ke. Because n tuloo la ka a mee la, i be a fo la. Polisoolu meŋ be Gambia, atelu le siyaata, meŋ be koridaa wo koridaa kono, ali taga i la koridaalu jani. Ali taga kumandaŋ kundaalu jani. Saayiŋ niŋ marse janita, ite ka ɲiŋ wuli 200 la ka naa. Ite naata jele moolu ma le. Basenkoolu ɲanta ite la kodoo murundi la i ma le. N maŋ sukula a la bii, n maŋ sukula a la siniŋ. Because sooroo niŋ ŋanne, maakoyiroo aniŋ ŋanne. Bari ite la sooroo, wo ŋanne meŋ be wo kooma, ŋa wo je le. Ite la maakoyiroo ɲiŋ ŋanne meŋ be a kooma, ŋa wo ŋanne le je. Woto n te ite taa kuu. A maŋ hari buɲa n ma faŋ. A maŋ buɲa n ma. Janniŋ i be wuli 200 dii la, ko meŋ janita. Banko la miliyoŋ 2 juloo be i la. Wo miliyoŋ 2 naata i ka a laa Adama Barrow la miliyoŋ 2 kaŋ. Ŋa a juubee baŋ, niŋ kuu te ke la kuu ti. Wo duŋ mu ite la juloo le mu ite ti, wo be kabe kaŋ. Janniŋ i be wuli 400 la dii la, ko i naata moolu sowo la. N na miliyoŋ 200 jogo, miliyoŋ 2 jogo. Moo la juloo be i la, i maŋ wo jogo, i si naa soŋ. Wo nte faŋ yitoo ti. Nte ke n be danna la jaŋ foloo, ali n na ali baadimmaa loŋ, Ba Sawaneh, Ba Seedaŋ Faa Kunda. N be moo bee kontoŋ na, n be moo bee tentu la. President Barrow naata rawunoo meŋ na, Ala maa ɲummaa saagi la kayira kono, aniŋ meŋ naata, Ala mu bee ɲummaa saagi la muŋ kono kayira kono. Heera be a ye bii, heeroo be a ye siniŋ, kayiroo be a ye bii, kayiroo be a ɲaato siniŋ fanaŋ. Niŋ Ala kiitita a la. Ka n tu baluuriŋ. Niyo be n jaatoo kono. Yeloo be bori la n jaatoo kono. Adama Barrow. Allahu akbar. A la kuwo be n bulu ɲaameŋ, surtout nte. Hani. Nte hadamadiŋ niŋ a loota tooɲaa kaŋ, n be i support la up to the last. Hadamadiŋ niŋ i ko i be i ɲogoŋ hadamadiŋ, i ko i be wo le malundi la, ka a malundi. Malundiri ɲaa la, ite duŋ faŋ niŋ a ka kuwo meŋ daa, ite kana a bo a koto, ka i be a malundi la le. A noonoolu teema, kana wo maŋ diyaa. Wo maŋ diyaa n ɲe fere. Kunuŋ, kunuŋ, atelu le ko ntelu le taa mu Adama Barrow ti. Barrow is our Barrow. I never abandon Barrow. N nene te Barrow abandon la, n na Barrow le mu. Bii atelu ko, ko n be siinoo la, a maŋ kepe bulu, a maŋ ɲaŋ jee, a maŋ ɲaŋ ke la jee. Janfaa le tambita ɲiŋ na. Atelu be wo kuto si la Gambiyanoolu ka a bee discover le ka a baŋ. Ali te foko la soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali si politikoo ke ɲaa wo ɲaa. Silence majority be deeriŋ ne i be ali juubee kaŋ. Nothing cannot to go. Nothing. Feŋ te taa, hani moo campagne ke Barrow ye. Atelu kente. Maybe a niŋ opposition doolu si ɲoo bataa, bari UDP ke wote. Wo dimbaa meŋ mu wo ti, wo be siisii kaŋ, wo be kattu siisii la le, wo te mana la, a te mana la. A te mana la. Moolu ye atelu discover fo ka, moolu ye a loŋ ne atelu mu moo siifaalu le ti. Moo meŋ si wakili, ite wakili, i ye crime wulindi bankoo kaŋ, fo i ka a fo, ali taa kumandaŋ kundaalu jani, ali taa police stationolu jani, policeolu be koridaa kono, ali taa bee jani. Gambia police jelu le be Gambia kono? Police, how many police jelu le be Gambia kono? Meŋ be luwaasoo la, aniŋ meŋ be a faŋ sokoo la, police jelu? I ye taa wo bee ye a jani. Ite maŋ bankoo baŋ, ite maŋ bankoo bee jani. I ye bankoo bee jani le. Saayiŋ wo moo mennu la moolu lafita ka wo ke, moo mennu la moolu be lafiriŋ wo ka ke. Niŋ marisee janita, wo le ka ɲiŋ la wuli 400 ke naatoo dii, i naatoo dii. Billahi wallahi taala. Niŋ nte be jee wolu, a ye muru laa ma le. Kodoo ɲiŋ n be a fo la niŋ ŋa ne je a bataata a baraka. Haa. Diyaamu te jee wo. Ala baraka baake, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa moo bee tentu. Ali n na ali baadiŋ Mahamudu doroŋ ka a fo ali ye ɲaameŋ. Tuma niŋ a la piyaaroo le mu. Wassalam. Ok, ɲiŋ audio fulanjaŋ, Gambiyanoolu, m bee le be jaŋ, m bee le ye a meŋ ɲoo la, m bee le ŋa a je ɲoo la. Meŋ be keriŋ, aniŋ meŋ keta, aniŋ meŋ lafita ke la. A maŋ fo moo kooma. Ɲininkaaroo be m bulu, kacaa le mu, m bee si n hakkiloo borindi a kaŋ, m bee si n hakkiloo miira fanaŋ. Fo, Hussein Dabo ka wuli 400 meŋ dii Basse marisee to, ko marisee la janoo. A ye dalasi wuli 400 le dii, ko ka a dii moolu la mennu ye janoo soto. Bari saayiŋ ɲininkaaroo be nte bulu daameŋ. Hussein Dabo, UDP leader, keebaa le mu. Saayiŋ, ali ŋa ɲoo ɲininkaa, ŋa tooɲaa fanaŋ yita ɲoo la. Hussein Dabo, ate ye meŋ kurukuru, ate ye fitinoo meŋ kurukuru, niŋ a tara Gambiyanoolu la duwaa maŋ jaabi, wo niŋ Basse marisee la janoo, m be kaawa la jumaa le ma? M be kaawa la jumaa le ma, ate ye fitinoo meŋ kurukuru ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji kiliŋ kono? Ate ye fitinoo meŋ kurukuru, a niŋ a la moolu. Itelu ye maaseba kuwo meŋ kurukuru ɲiŋ bankoo kaŋ, a niŋ a la moolu. Itelu ye meŋ kanu ɲiŋ bankoo kaŋ maaseba kuwo to, a niŋ a la moolu. Itelu be lafiriŋ maasiboo meŋ ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a niŋ a la moolu. Niŋ a ye a tara Gambiyanoolu la duwaa maŋ jaabi Gambiya ma, ate la wo maasiboo, wo niŋ marisee la janoo, jumaa le be semboo baa la? Wo to, i kana a ke moolu ye, naafikiyaa maŋ beteyaa. Munaafikiyaa maŋ beteyaa. Ite ye tiimoo parendi already, mennu be pareeriŋ pour ka bankoo duŋ ɲoo kono. I ye i faŋ toolaa ko 3 years joti naŋ. A la executive niŋ a la membersolu muumee bee niŋ a la supportersolu bee mu UDP-nkoolu le ti. Everybody know that in Gambia. Biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, m bee be a kalama wo ɲaa le. Moo te UDP kono 3 years kuwo kuyaata meŋ ɲe, a be diyaariŋ ŋa a bee ndi i be a support kaŋ ne. Niŋ i ko ali finti, itelu le ka finti. I ye meŋ kanu wo to, itelu ye meŋ kanu ka tiɲaaroo ke bankoo kaŋ, niŋ itelu la wo meŋ kanu niŋ wo kenoota, wo tiɲaaroo niŋ Basse marisee la janoo, jumaa le semboo be wara la? Ŋa a miira wo le semboo warata. Bari hani a tara faŋ, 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 itelu ka meŋ kanu wo maŋ ke noo. Bari i ye banku diŋ la kodoolu mennu taa, i ye Oba use ɲiŋ 3 years kono la. Biriŋ a raji kono digaamoolu le mu baŋ, fo a tisaati dadaalu le mu baŋ, fo a domoroolu le je baŋ, fo a kuwo kundiŋ, i ye kodoo meŋ bee, Gambia diŋ la kodoo meŋ bee tiɲaata jee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma. Naam? Iyo. Gambia diŋ la kodoo meŋ bee tiɲaata wo kono la, niŋ i ye wo bee laa ɲoo kaŋ, wo maŋ siyaa ate la ɲiŋ wuli 400 ti baŋ. Ka wo bee ke, i ye wo kodoo bee dépense ɲiŋ ne kamma, pour ka Gambia stabilise, ka Gambia tiɲaa. Saayiŋ niŋ a la kiitoo naata, Gambia basee marse janta. Ate ye ɲuŋ a la fudoo la, doo la ko euro dalasi wuli 400 ka naa ka a dii. A naata jee le baŋ, a naata jeloo le la baŋ, fo a naata sunnoo le la? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A naata jele moolu ma le baŋ, fo a naata sunnoo le yita moolu la? Because sunnoo Mama Kandeh le ye wo yita. Because a maŋ masiiba kuu dadaa, a maŋ balawu kuu create, a maŋ toora kuu wo toora kuu create ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, meŋ si a saabu fitinoo si ke bankuŋ kaŋ. Bari saayiŋ ite meŋ ŋa masiiba kuwo plan, i ye a decide, i ye a ke, fo i maŋ succeed noo le. Saayiŋ niŋ Ala la kiitoo naata ko janoo, ite i la kodoo taa i ye naa i ye a dii, ko ite naata hinna wolu maarii le la. Ite naata hinna wolu la le, fo i naata jele i ma le? Because ite la moolu, wolu le ka a fo ko, ali taa poliisoolu bee kiliŋ kiliŋ naa la koridaa kono, ali ye i jani. Ali taa kumandaŋ la dulaa, ali jani. Ali kana muru kooma, ali taa. Ali taa ŋa a bondi jee ko ɲamboo. Ite la moolu la kumakaŋo mu ɲiŋ ti. Moolu mennu ko i ɲaa be itelu le, i buloo mu itelu ti, i siŋo mu itelu ti. Ite fanaŋ tuloo be wo le i ɲaa bala. I maŋ finti ka diyaamu. A be diyaariŋ i ye ko a be diyaariŋ i ye ɲaamiŋ. Niŋ wo keta, ite la miiroo de, ite la wuli 400 be naa la basee marse la janoo to le baŋ? Niŋ a tara wo kuwo keta. Wo to ite naata jele basenkoolu ma de. Ite maŋ naa ka naa sunnoo yita basenkoolu la. Ite naata jele basenkoolu ma de. Ite la ɲiŋ wuli 400 mu jele 400 le ti. Nte be diyaamu la tuma niŋ a be tooyaa la. Because nte le mu tuma niŋ a la PRO ti. Bari nte kuwo ɲiŋ n maŋ a support bii, n maŋ a support sini. Because ŋa a kooma le juubee, muŋ ne tambita. I kana feŋ dii moolu la feŋ kamma. I kana sadaabu moolu ye kuu kamma. Ite la ɲiŋ mu wo le ti. A fanaŋ ŋa wuli 400 dii. Moolu si lafiyaa la. Ɲaadii? Ite a tara ite ye bere kesoo moota moolu kono kono, ite la kuwo la. Bere kesoo. Moolu ye bere kesoo kunuŋ fo a moota. Beroo be jaariŋ ɲaamiŋ, moolu ye wo kunuŋ naa moota i kono buku. Aw be niŋ subhanallah wo niŋ la ilaha niŋ suuto saloolu. I la masiiboo pour moolu si kisi a ma. Ite ye naa wuli 400 dii, ko ite naata sunnoo le la. Muŋ sunnoo? Ite naata jele basenkoolu ma de. Janniŋ i be wo wuli 400 taa la ka naa ka wo dii basee marse la, wo meŋ janita. Mennu faata ite faŋo la kuwo to, ite faŋo ye moo mennu bula i taata i ye i faa, i fagata. Daki wolu la dimbaalu fele soofariŋ. I maŋ kuu ke noo wolu ye. Solo Sandeng na musoo, hani bii a be luwaasoo le la. A ka ayisi waafoo le ke. Kabiriŋ a kee be baluuriŋ. I maŋ a bondi noo wo to. I maŋ koridaa ɲiniŋ noo a ye. Mennu lanjuurota i nooma, hani saayiŋ i be siiriŋ pusupusoo kono niŋ i la lanjuuroo. I maŋ any action ne taa noo wolu ye. Hani moo kiliŋ i maŋ a samba noo dulaa to ka a jaara. Bari ali si tiketoolu kuntu moolu ye ka bo tubaabuduu ka naa ke a naa demonstration la jaŋ. I ye tiketoo kuntu moolu ye ka bo Amerika ka naa ke a naa demonstration la jaŋ. I ye naa Barrow wulindi ite ye sii. Ali ye kodoo laa ɲoo kaŋ ne kabiriŋ diaspora fo Gambia kono jaŋ. Ɲiŋ 3 years kamma pour ka Barrow bondi jee. Ka masiiboo balundi Gambia kono la. Moolu ye wo bee je, i ɲaa be a la, i tuloo be a la. Niŋ basee marisee janita Ala kiitoo, ite ye ɲuŋ i la Dalasi 400,000 la ka ite naatoo dii Basenkolu. I naata jee le Basenkolu ma le baŋ. Fo i naata i la sunnoo le juubee. Moo meŋ maŋ lafi Gambia la kayiroo la, moo meŋ maŋ lafi Gambia la ɲaatotaŋo la, moo meŋ maŋ lafi Gambia la tenkuŋo la, wo la sadaaboo nafaa le? I la sadaaboo, a nafaa le? Basenkolu, ali a la 400,000 saagiyaa ma. Baraaji te a la fo junuboo de. Baraaji te a la fo junuboo. Patiyo meŋ loota ka hinna bankudiŋolu la Gambia kono jaŋ, ŋa wo patiyolu suutee le. Président Barrow la patiyo loota le ka hinna bankudiŋolu la. I foloota muŋ na, saatee mennu ye a loŋ ko jiikoo be koleyaariŋ jee, i ye bohololu siŋ i ye ka jiyolu dii i la. Mama Kandeh fanaŋ ye wo ke. PDOIS doyi fanaŋ, wolu fanaŋ ŋa muŋ ne ke, wolu fanaŋ ka karambuŋolu le maakoyi, ka dindiŋolu maakoyi karambuŋolu to fo i si karaŋ, i ye londoo soto, niŋ londoo sotota, moo bee be i faŋ soto la le. Doyi fanaŋ wo ke. Bari atelu la patiyo, UDP patiyo, wo loota meŋ kaŋ, ali ŋa ɲiŋ patiyo londi, diyaagoyaa ŋa wo loxoti jee. N taa le mu jee ti. Ali maŋ a londi hinna kamma de. Ali maŋ a londi bankoo la yiriwaa kamma de. Ali maŋ a londi bankoo la ɲaatotaa kamma de. N danta taama ka wo buloo fanaŋ na. Atelu si ɲuŋ ali la dalasi 400,000 la bii, ka wo naati ka ali naatoo dii Basse. Gambi, kabiriŋ ali la patiyo kiriyeta fo ka naa i bula ɲinaŋ na, atelu nene ka moolu donate muŋ ne la Gambia kono jaŋ? Lategolu ka ke le, a la kiitoolu ka ke le, atelu nene ka muŋ ne donate moolu ye? Niŋ a si fo noo, ɲiŋ ne mu foloo ti. Woto ali la ɲiŋ maŋ nafaa soto, i ɲanta ali la godoo murundi la ali ma le. Niŋ i maŋ a murundi ali ma fanaŋ, woto i ka taa ka a dii soojaroolu la, noonte i ka taa, niŋ i ka a dii soojaroolu faŋ la faŋ, wo faŋ be beteyaa, wo kiliŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Mennu be kasoo la, i ye a taa wolu balundi a la. Mennu be kasoo la, i ye a taa godoo ɲiŋ dii, saŋ wolu ye maaloo le ka a domo. Because ali maŋ naa Basenkolu deemaa, ali naata Basenkolu, ali naata jeleŋ ma le. Ite ye fitinoo kurukuru bankoo kaŋ. A maŋ tu feŋ na fo masiiboo ka wulu, masiiboo ka sii bankoo kaŋ. Ala la duwaa, Ala la Gambiyanoolu deemaa aniŋ n na duwaa la jaaboo, wo le ka n kisi masiiboo ma. Niŋ a ɲogo masiiba kuwo doo keta, Ala kiitoo, ite ka i bori a ke naata feŋ ne dii moo la. Janniŋ i be wo 400,000 dii la, ko Basse marché jante, i maŋ i miira ko i be masiiboo meŋ kurukuru kaŋ, niŋ wo tabita moo taa, kuu be keloo kono meŋ be siyaa la marché janoo ti. Noŋ me sokola de. Marché janoo le ka i sokola. Moo bee be sigiriŋ, i ɲaa be yeleriŋ, i tuloo be lamoyiroo la, i hakkiloo be taama kaŋ. Hadamadiŋ bee kendoo, kuruŋ te jee. Bari niŋ Ala kiitii te a la, atelu UDP, ali ye julu jawoo meŋ duŋ 2021, n be a jokoo la ali to. My name is Idrissa Donde, and I am a Gambian citizen. Last night, the 18th of March, I arrived at Banjul International Airport from Birmingham, UK. Upon arrival, we were ushered onto immigration. And obviously, with this coronavirus going on, there were some health officials there to take our information. Once our information was taken, they told us to obviously to wait. There's somebody coming from the Ministry of Health, and there's somebody coming from MRC, so that they can advise us what to do. 5 hours later, with no food or water, and we're outside the airport, you know. You know where the buses come through and dropped you off? That's where we're sitting. So there's not even enough seats in the first place. We are mingling with everybody. So I don't know where this protection is. There's no face masks. Nothing to protect us. We're standing outside with the flight crew that actually brought us. who eventually, 2 hours later, got back on the plane as passengers that brought us so that they can go back. Obviously, these were Polish nationals from Enter Air. Obviously, Enter Air took on some passengers from Gambia Experience because Gambia Experience wasn't obviously able to fly to the Gambia. And just mentioning Gambia Experience, Fatou Saidi, you're an amazing woman. You've done everything you could to help us, but this is not your responsibility. This is the responsibility of the Gambian health officials. So 5 hours later, obviously after push and pull, people are getting annoyed. You know, we just come off a 6-hour flight. No food. We've been up since probably about 5 o'clock in the morning to get ourselves to the airport. If the Gambian government would have told us, "Yo, you know what, don't come," we would have stayed in the UK. But when we got here, there was no procedures at all. Oh, this is embarrassing. This is a shame. You know, baalal leen ma àq de. Waaye dama bëgg a wax tuuti rek si ñun xalel Gambia. Dëgga dëgga, dañ war a jóg jàppale suñ boppa de, because buñ ko defutee, ñii xalaatuñ ñu sax ak suñ doom yi. This is how selfish they are. Léegi, what they managed to do, once we, obviously we at the airport mingling with everybody. So I don't see where this quarantine is, because we're talking to everyone. We even managed to come all the way outside the airport with our bags. And obviously the immigration officials came in and, you know, told us that, "You know what, you guys need to go back in because we need to stamp your passports." And I was a bit reluctant, but I had to assure everybody that this is immigration. They're different from health officials. They got their job to do. Let's let them do it. But we are not gonna hand over our passports. We will hand one by one, stamp it, and give it back to us, because you have no right to hold on to it. But they done their jobs anyways. So the next thing that they were saying is there's a bus outside, which obviously we are all up for. Why not? We needed to be quarantined. We don't want to bring the disease into the Gambia. I wouldn't want that as a Gambian citizen. So the bus came and picked us up. But still now, believe me, we had no information as of yet. No one is telling us anything at all. And to mention the flight that brought us, and just to say, there were a total of probably 36 people in the flight, including the crew members. Imagine that. 33 people, the Gambian government could not take care of them. We had people on wheelchairs, we had people with mental difficulties. This is embarrassing. And well, half of the flight is not even Gambians. We had people that were from Senegal. Whoever knows where these people were coming from? They could have been coming from Italy or anywhere. But everybody seems to be landing in the Gambia right now for some reason, because we have no control. People don't care. The government, I'm not even gonna go there. So this is what we have been experiencing. So eventually we got to the hotel. Oh my God, when you think that things are gonna get better. I have never seen a society that has no respect for human life. I have never seen a society that have no respect for their own people. I have never seen a society that has no value. No value. Lu xew rek, ay dogali Yàlla la. Please, please, please. We need to protect our people. This is not a joke. This is not something you come on TV and just talked about. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. M be ali kontoŋ na, ali tu na ali kontoŋolu la. M fintita naŋ ne puru ka naa ɲiŋ kibaaroo dii, ɲiŋ saasaŋ be keriŋ coronavirus. Gambiyanoolu, ali la presidentwo fintita, a diyaamuta. A ko moo bee ye sii. A ko ali ye hewolu bula. Moolu kana kumbe miŋ ye a loŋ ko a be tambi la moo 10 ti. Haa, bari ntolu Afrikanoolu, ntolu kuŋo jaata. Kuliyoolu be ke la, kuwo doolu niŋ kuwo doolu be ke la miŋ ye a loŋ ko a te bankoo samba la ɲaato, kaatu m bee ŋa a je le miŋ be keriŋ duniyaa kono. Aniŋ ŋa m miira n faŋolu la health la. Ŋa a miira wo le fenkoo diinoo kuwo warata, diina ka a fo ko ka taa, ka buloo niŋ tantaŋ kosi, ka beŋ kuliyoolu teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Miŋ be keriŋ duniyaa, fo ali maŋ a karamuta baŋ? Kaatu ɲiŋ miŋ be keriŋ duniyaa, a be bankrupt le naati la duniyaa kono, hani tubaaboolu faŋo ɲiŋ ye i jaakali le. Ntolu Gambia, ntolu maŋ siyaa. Fo ŋa ɲoo maakoyi, ŋa n na presidentŋo maakoyi, ŋa n faŋolu maakoyi. Ataaya miŋolu miŋ be a kaŋ, ali ŋa n foɲo wolu bee la. Niŋ nte mu n na presidentŋo ti Barrow, a ɲanta a declare la le state of emergency. A ɲanta a declare la le. Senegal fele, moo wo moo ye kuu wo kuu ke jee, i ka i ramasse le. I ka i ramasse le, niŋ a fara ye feŋ je, a ye miŋ je Gambia, a maŋ ke kuu, i ye i ramasse. Kaatu a diyaamuta le, hani bii moolu maŋ paree pour ka i lamoyi. Ntolu na businessmanolu le, QTV le, Africell le, Taf Construction le, business owners olu le, kaatu Senegal fele, Youssou Ndour ɲolu, Wally Seck ɲolu, Pape Diouf ɲolu, i bee le wulita. Moo wo moo, kuu wo kuu be jee, i be a ke kaŋ pour ka i la moolu maakoyi. Ɲiŋ maŋ ke ko government la dookuwo le mu. Ɲiŋ mu ntolu bee la dookuwo le ti. Kaatu bii niŋ ali wulita, atolu business owners olu minnu ye a loŋ ko fendiŋ be ali bulu Gambia, ali si saafunoolu saŋ, ali ye a dii moolu la, walla ali ye kuwo doolu ke, ali ka maskoo saŋ, walla ka finti ka diyaamu moolu ye. Bari ali bee ye baŋ, ali siita, ali maŋ soŋ na diyaamu la moolu ye, ali ka a fo ko Barrow le ɲanta finti la ka diyaamu, Barrow le ɲanta finti la ka diyaamu. Ali n bee ŋa ɲoo maakoyi. Niŋ mu Barrow ti, police boss ɲiŋ ye bo siloo kaŋ pour ka motoolu stop. Bari niŋ i ye moo wo moo je, i ye a fo moo bee duŋ suwo kono, time miŋ na i ɲanta duŋ na suwolu kono, moo bee duŋ. Niŋ i ye moo je, moo be miŋ na, i be tantaŋ kosoo la, waraŋ i be hewolu la, i ye i ramasse. I ye i ramasse. Doolu nama naŋ sii ka a fo ko i ye booda ɲiŋ taa, i ye a soroŋ, i ye ɲiŋ ke teŋ. Niŋ i ye booda soroŋ, atolu be baluu la muŋ ne la? Kodi atolu ye a loŋ miŋ mu booda soroŋo ti? Ali nama naŋ i miira booda soroŋo la, ali ali la tantaŋolu stop. Ali ye ali la kuliyolu stop. Ali ye maaɲo bitoolu stop. Ali ye ali buloolu kuu, ali ɲanta ali miŋ ke la, ali ye a ke, ali ye naa i miira booda close la. Booda close maŋ futa wo to foloo. Niŋ futata wo la, wo to de masiiboo le mu bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari ŋa miŋ soto ka a fo, n na business owners olu minnu ye a loŋ ko i be Gambia, ali finti, ali ye diyaamu. Ali finti, ali ye diyaamu, ali ye loo president kaŋ, ali ye laa president kaŋ, ali ye a maakoyi. Senegal fele, moo bee laata Macky Sall kaŋ, i be a maakoyi kaŋ. Haa, Gambianoolu, ali barafaalu dooyaata. Niŋ ali be ali la business o la, bii niŋ i ye a je a ka taa, Gambia diŋolu lelu ka naa i ka ali la feŋolu saŋ. So niŋ ɲiŋ keta, niŋ ɲiŋ be keriŋ bii, ali ali buloo laa ɲoo kaŋ, ali ye ɲoo maakoyi. Wassalaamu, ali abaraka.